Monsieur le Président de notre République, écoutez, s'il vous plaît, l'angoisse des Français devant votre projet de loi catastrophique. Le mariage est sacré, il ne peut être gay. Certains vous ont élu pour diriger la France, pas pour la diviser à votre convenance. En prônant aujourd'hui le mariage pour tous, c'est notre beau pays qu'on blesse et qu'on courrousse. Une minorité dit vivre une injustice, ne pouvant féconder, accéder aux enfants. Elle se sent la victime d'un profond sacrifice et s'insurge en criant au scandale infamant. Mais ce n'est pas la loi qui est responsable si deux hommes ou bien deux femmes ne peuvent procréer. Et c'est bien la nature qui fait les choses ainsi. Toutes les lois du monde n'y pourront rien changer. L'égalité sur terre n'est qu'une vue de l'esprit, et ceux qui la demandent voudront après celle-ci. Combien d'autres chimères, combien d'autres utopies, sans être satisfaits, sans être assouvis. Il aura fallu quoi? Une génération pour que l'homme de France perde toute raison. Le simple mot « valeur » est devenu ringard, synonyme de bourgeois, de cato en retard. Monsieur le Président de notre République, ceux qui vous devançaient, chacun à sa manière, ont laissé derrière eux des œuvres magnifiques, monuments ou idées qu'on admire, qu'on vénère. Mais que restera-t-il de votre quinquennat? Que votre nom au bas d'une bien triste loi. Monsieur le Président, il est encore temps, il faut tout arrêter de cet égarement. Monsieur le Président, s'il le faut, nous serons le 24 à Paris, 3 ou 4 millions. Et vos compteurs avares ne pourront pas tricher, car cette fois nous serons sur les Champs-Élysées.